Nyob zoo na. Yuav taug kev tuaj mus tuav ncuav txog 30 ces yuav tuaj mus tuav ncuav noj peb caug na. Tsis nqa tsi os, nej twb nqa tas ne. Noj peb caug no, noj peb caug. Yus tsis lawv dab ces cas pes tau ua. Yog lawv dab lawm no mas yus phais, yus phais yus, yus yuav mus ua nyab ces xyuas ua. Txhob huv huv, tsis qab, li ko tib ke huv heev. Ces kiag lub txias puas txiv yog noj. Koj tsis mus nrog peb noj dawb lus dawb nrad los noj nrad. Koj cov yas koj khawb laib mus cas na? Ob phav, ob phav, ob phav 50. Tag nrho no. Tshuav cov ntawd lawv cam nyiaj tas ne, tshuav lawv daws li 200 tawm thiab. 200, 200 tawm. Cov neeg twb nug mas coob. Neeg ntseeg kawg. Puas tas lawv tseem tuaj ntawm no tsis muaj. Txoj maj muag, txoj muag peb cov txoj maj muag yog lam muaj ntau no tsis kom nyiaj dhau no thiab tej zaum leeb zog yom. Li dua rau qhov tias cov ntoo tas ne. Neb nkawd yuav puas tsheej no? Koj ces kuv tsis nej no nrog lawv muaj neeg yuav no ces muag luaj no ces. Tham ntxuav li, tuav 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 ces lawv muab nej ntub kom, ntub kom txhob lo. Yog pom zog. Tag kis nej noj coob heev noj hab noj tsis qab. Yog. Tab sis yam wb tau muab nqa tso na pom. Peb tuaj tuav ntawd pab no lawv qab tas kuv ib leeg kuv nqa kuv mas. Me nyuam, me nyuam tuaj xauj, nqa rau twg. Los yom. Koj yog tij tsis los? Los los. Mas tsis muaj li ne yom. Ua dab. Txhob tuav ntau ntau, tuav me no, noj tsis tas ces tuaj pw tas li. Muab hau zoo no kom txhob dim pab ntsis thiaj tsis txias. Los los nyab. ພວກເຮົາສູງ ຕ້ອງຮຽນພາສາເຮົາສູງເດ້ ເນາະ ເພາະວ່າພວກເຮົາສູງແລ້ວເວົ້າພາສາລາວຢູ່ ເຂົາບໍ່ຮູ້ເວົ້ານະ. ຮູ້ແຕ່ວ່າເວົ້າເປັນເນາະ ພະຍາຍາມຄິດສຽງແນວຕາມເຂົາເນາະ ຂໍໃຫ້ເຂົາບໍ່ດ່າເຮົານີ້ເນາະ ເວລາເຂົາດ່າເຮົາ Pais thiab. Tag nrho ne. Ib txwm tib si los? Thauj mus xyuas dab thaiv lawm los? Nkauj thiab. Ib yam nyab yus thaij, thaij cov niag los kuv xav saib os. Cia li puab no los yuav muab tus duav los tsum tsum cia li puab no yom. Cia puab koj mas me nws twb tsis los ne. Nra lias nra dua li. Daws dauj. Daws dauj. Los cug nplooj los nraug. Nploos tas li no los twb ua no thiab. Hais tias ntau ntawm nej zog, kuv tseem tsuj kiag tom qab lees cuag lawm, kuv tsuj kiag chem aiv nyo hauv nkaum koog, tus tsuav me ib do kiag. Nco ntsoov tus npej ces tsis txhawj li. Tsav ngaij, txawm peb cov tsav ngaij, qhov tseem ceeb mas yog yus pheej loos hais tias qhov no yog ua no, qhov no mas tsis muaj tsis nyuaj, yus pheej tseem tsis tau lub qhov ntawd. Koj ntag, Ib leeg noj. Lub cav ces muaj nws tev ces yuav tsum laj ces tsis phim. Ua lub qhov me yog nyab, nyab lub ntawd loj loj. Tej tsis tawm tawm. Lub sib pem no nws muaj siab muaj siab os nws mas. Koj mam li nias rau. Tso kiag hauv ces kuv mam nias. Tsis ntshab laib rau puav ces. Ua yog koj poob yuav pov tseg mas. Tsis ua cas. Kom peb tuav ncuav nyob zoo, yog nej thiaj xav nyob. Tej thaum lawv twb tsis nco qab kuv saib. Kom peb cov ncuav lawv twb tsis xav noj. Kom peb cov ncuav ces ntshe nej tsis. Nyob zuj hais cov xav xav. Tshuav no li tshuav noj hauv huv li ces. Noj huv mas yuav ham thiab puas. Ua no ces ua dab peb caug coob coob, ua no mas tib co ua dab peb caug. Niam tij tsis txawj ua tsi ne, niam tij tsis txawj nyas kom tij mi thiaj nyas nkawd tuaj tim no cas tav no tsis tuaj na ha. Niam dawb deeg no tas na. Cas tau no, koj pom kuv hais rau lawv tias nyob 15 ncuav kuv mam tuaj, lawv tias Tas lawm, mus tsev. Muab tus ncuav koj na. Ho muab qhov kuv nqa, muab qhov ncuav kuv nqa. Muab kiag. Kiag. Mej Xiaj puas noj ncuav? Muaj ob lub ncuav Mej Xiaj.